Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning Oktoba shata 29 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. KIA masat 4 dap ba, masat 8 dap dung hpyen hpung ni mung myit sinli ginra, Mung Maw, Nam Hai kaw dap jung nga ai, Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 324 dap hte, Oktoba 29 ya jahpawt hkying 6 AM kaw nna sa htim gasat ai lam, shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem nbungli dap ni, Oktoba 29 ya shani Namdu, Munggu ginwang jaw, Kawnglung, Manha mare ni hta nbungli hte bawm wa jahkrat ai majaw, dum nta hten za mat ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli laknak kaba ni hte gap gasat ai majaw, mung shawa hkra hkala jahpan hte tup hkrak n chye lu shi ai re. Munggu Hpawng Seng ginra, Lashu ginra ni hta shana yup tung kaw nna jahpawt hkying 3 AM ram du hkra, nbungli lahkawng hte bawm wa jahkrat ai hte, manam nhtoi htoi wa maga kaw nna laknak kaji kaba bai ngoi nga ai lam chye lu ai. Oktoba 27 ya hkying 6 AM kaw nna TNLA, AA, MNDAA, dap hpawm ni langai kaman lahkawng sanit hpyen majan masing hpaw gasat nga ai majaw, mung myit sinli ginra, Chinshu Haw, Laukai, Kunlung, Munggu, Hpawng Seng, Lashu, Sinli, Namjawn shara ni hta gasat gala majan laja lana byin nga ai majaw, mung mare masha ni hpyen koi yen nga ai hte, matut nna mung myit sinli ginra gasat gala majan grau laja wa mai ai lam, shi sawk kalang tang madun da ai. Mung myit sinli ga, Namhpak ga Sinpraw bu ga, Jailen mare kata de, Namhpak ga kaw dap jung nga ai, Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 123 ni, mare kata de sanat kaba gap bang ai majaw, ni nawn ai jinghku nta hte hu mung nawku jawng wang kaw, gan koi yen nga ai re lam ginra masha ni shana wa ai re. Hu mung nawku jawng wang kaw, Jailen mare masha ni, nta htinggaw 31, marai 100 jan hpyen koi yen nga ai hta, malu masha hpe buga hpung kaw na jaw ya ai sha n-ga, Sam mung Wunpawng laili laika hte Htunghking ramma hpung ni ra ai lam hpe karum madi shadaw ai lam nga ai re. Ya ten, Jailen mare kata hta hpyen masa laja nga ai majaw, hkrit tsang let maja nna nga ra ai hpe grai matsang nga ai lam, dai ginra na hpaw mi langai ya na zawn tsun ai. Hpunau ni nga ai re majaw gaw, anhte grai tsang taw nga ai, ning mung mare gaw, hpyen yen sa yen nga ai rai timung, nta de hkrai tum ai, nta de mung, kadai mung nta de hkrai tum ai, grai yak hkak taw nga wa, hkra chyawm ai gaw, mai wa, mai wa, wa nai rai timung, shanhte nga taw nga jang, myit n tim n tsam nga kalang ta bai sa wa ai, dan na mare gaw, tut nna mung mare gaw, majan byin wa na mung grai tsang ai ngu. Ya ten, Jailen mare gaw hpyen majan a majaw, sa ja na jawng hpe gan pat tawn da ra ai sha n-ga, Jailen, Zup Ngai, Nam Up mare grup yin hta hpyen ni nga taw ai majaw, mamdan ten gaw du wa, mam nlu dan la na hpe mung mare masha ni myit tsang nga ma ai re. Jailen mare masha ni hu mung nawku jawng wang kaw lai wa sai Oktoba shata 27 ya shani kaw nna hpyen koi yen nga ai rai nna, dai ning laman sha ndai kalang hte lahkawng lang koi yen ra sai re lam shi sawk lapya ami tang madun da ai. Hpakan Namya mare na hkauna mam law malawng hkraw hkyeng hten yet mat nna, mangai ta du tim shu la, mu la na mam n nga ai madang, byin nga ai lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Du hkra ladaw a majaw, mam ni shi hkrai shi hkraw hkyeng yet hten mat ai sha n-ga, nkau mam ni hpe gaw, yu sha kadawn ni sha jahten kau ya ai hte, tu matu ru maru si maw si mai ni mung, sha jahten kau ya ai majaw, mam pru shadang grai yawm nna, mare masha ni n-gu lu sha grau nna yak hkak hkrum wa mai ai lam ginra masha langai tsun ai. Rai timung, tsawmra mi hten ai da ya ma sha shagu hpa na hten ai ni hten, yu sha ni sha, ai da hkyeng ma ni hkyeng ma, mi mi re. Da gaw, o yawng hten gaw, hku nawng hkyeng kaba gaw, re ning lam na, nkau hkan na gaw, krit kadawn ni lai lai jan jan ai law, na yu. Ya ten, hpyen majan tsin-yam ni a majaw, galaw lu galaw sha yak hkak nna gun rai manu ni mung, laja lana rawt nga ai ten, mare masha ni madung kanbau bungli hku nna, galaw sha nga ai hkauna, bum i mam ni hten za hkrum ai majaw, lani hte lani grau yak hkak wa mai ai lam na chye lu ai. Hkauna mam i mam ni shi hkrai shi hkraw hkyeng si mat ai sha n-ga, nam de na hkrung kanu ni yu ni sha jahten shaza kau ya ai gaw, Hpakan ginra nam ya mare kaw sha n-ga, mali n mai wa lawng, hka hku ga hte kaga ginra mare kahtawng hkan mung, byin hkrum nga ai re lam hpe shi sawk amun tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.